Үтүө күнүнэн Саха сирэ дьэ бүгүн уочараттаах биэриибит арыычча тардыллан саҕаланан эрэр. Онтон бырастыы гынан диэн көрдөһөбүн. Техническэй биричиинэ манна куоракка кэлии барыы заринэ ситинник справкаланы уонна улаана четверг аайы ыалдьыттаах үгэбит үлэтин хас четверг аайы оҥоруо этэ. Манна буоллаҕына биһиги араас улуустартан киирэн көрөбүт дии бу биэриини. Инньэ гынан буоллаҕына дьиҥэр туоҕа хабар географиябыт киэҥ баҕайы. Ону эһи дьоҥҥутугар этиэххитин наада. Бу маннык Академия успех вместе диэн баар. Бу сахалар туһаналлар, туһаммыттар, ону кэпсиилэр диэн дьоҥҥо тиэрдиэхпитин наада. Онон биир үөрэх мунньахпыт бу кулун тутар 29 уонна 30 күннэригэр биһиги улахан салайааччыбыт Николай Турышев кэлиэх курдук буолла. Пока тэрээһин боппуруостара кыалыннаҕына ити дааталар турдулар. Онон былааһаха эрэ дьэ бары онно тоҕо көтөн диэбиккэ диэри айаннаан кэлиэхтээхпит ээ ыалдьыппытын көрсүөхпүт уонуттан бачча кэлэн биэрбит киһини илэ тутан олорон көрсөн эмиэ бэйэтэ туһугар бэйэтэ эйгэтигэр улахан бырааһынньык курдук тэрээһин буолаары турар. Инник диэн тураммын бүгүн сибээскэ Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүттэн Ампчанова Елизавета холбонор уонна дьэ бэйэтин историятын Бакыгын успех вместе кэлэн баран бэйэтин олоҕун хайдах уларыппытын, тупсарбытын ону кэпсиэҕэ. Эрэ Елизавета бааргын дии, мин арахсыаҕым. Көһүннүм да? Аһа, хайдах баарынан, мин арахсыым. Чэ, дорооболоруҥ, Академия Якутии, АУХ Якутии группа олохтоохторо, ыалдьыттара диэ. Чэ, мин бүгүн дьэ быһа эфиргэ таҕыс диэбиттэригэр онно таҕыстым. Аатым Елизавета Мукчанова диэн. Үөһээ Бүлүү Намыгар олоробун. Манна кийииппин, а так төрдүм буоллаҕына Ньурба Антоновката. Манна кэлбитим дьэ отуттан тахса сыл буолла. 89 сылга кэлбитим Үөһээ Бүлүүгэ көһөн. Онтон бэйэм биографиябыттан кыратык кэпсии түһэр буоллахпына, оскуоланы бүтэрээт даҕаны Якутскайга тутууга үлэлээбитим 5 сылы быһа. Ол кэнниттэн Новосибирскайдааҕы Сепстрин диэн тутуу институтун бүтэрэн бараммын бу Үөһээ Бүлүүгэ ананан кэлбитим. Онтон ыла онтон Намҥа кэргэн тахсан баран манна олоробун. Результат кэтэһэр буолуохтааххыт да. Онно буоллаҕына туох мин бу клеточное питаниеҕа кэлбит биричиинэм диэн доруобуйабынан кэлбитим һэ. Онно туох диэхпиний Чордун 5 сааспыттан туох бу кулгааҕым хроническай отит туруорбуттара. Кыра эрдэхпиттэн ыалдьар онтукам буолан били чордун 5 сааспар туохха туох яичниккар кистааламмыккын диэннэр балыыһаҕа симэн бараннар дьэ антибиотик бөҕө хачайдаабыттара онно илиҥҥи көбөн тахсыбыта. Уонна буоллаҕына Ону антибиотигы мин бохсубуттара буолан баран күһүн, саас буолла даҕаны эбэһээт бэргиир этэ уонна бу төбөм аҥаарайын барыта ыалдьан киирэн барбыта үһү. Онтон ол оннук биэһин сэттэ сааспар дылы эрийдин сылдьыбытым. Уже булан хаҥас өттүм барыта маннык тардыстан ыалдьар буолбута уонна буоллаҕына уҥа хаҥас атаҕым улахан элбэҕи буоллаҕына мин грибоктаах дии саныыр этим. Онтукам буоллаҕына Хараара-хараара ыалдьан, ол грибок иҥин араас сыаналаах эмтэринэн эмтии сатаан дьэ, онно-манна көрдөрө сатаан, эмтэнэ сатаабытым үрдүнэн вообще ол грибогум туохтааҕа үтүөрүөхтээҕэр буолуохта грамм харааран онно еще бу төбөм аҥаарыттан туохтаан тардыстан вообще кыайан утуйбат буолан чэ санааҕа ноҕоллорон киирэн барбытым. Ол онно бу клеточные предлагайдаабыттар үһү. Биир чувствованы кэпсээбити бу Америка клеточный питаниета онно буллаанна илиим бу көтөхпөт этим мин көрөр этим кини ыҥаар илиитинэн вообще бу уҥа илиитинэн кыайан көтөхпөт этэ онтуката үчүгэй буолбутун көрөммүн ичэ Америка баар наркотиктаах иҥин да буоллун туһалаатын эрэ диэммин ылсарга Санаммытым сөп. Это ылан боруобалыырга санаммытым. Онно ол хаҕана Элиев уонна Акселер диэн этэ. Ону ылан боруобалаабытым. Ону ол иннинэ буоллаҕына дьэ сиһим ыарыыта наһаа ынырыктык ыалдьар этэ уонна бу дьиэбин швабранан сууйарбар ытыы-ытыы сууйар этим. Ону ылан иһэн барбыппын сиһим ыарыытын сразу суох гыммыта. Туох Элиэх Бусев онтон ырыламмын заказтанан киирэн барбытым онно дьэ бу Академия успех вместе диэн баар онно буоллаҕына кэпсииллэр бу продукция туһунан Андрей Артурович Шаура диэн иин диэн кэпсээбитигэр дьэ онно регистрациянан киирбитим академияҕа онно киирэн бараммын Дьэ бу клеточнайбын сииһирдир буоллаҕым дии. Онтон результаттарым диэн ол сиһим ыарыыта ылбыта, онтон бу сыыйа кулгаахпыттан игин ыраас туох ыраастаныы бөҕө барбытым үһү. Онно туох диэхпиний, оннук сырыттахпытына дьэ били туох пандемия буолбута дии онно кэлэрэ ынырык айаннаан кэлэр этэ үһү. Дьэ Балтараа икки ыйынан кэллэҕинэ үөрүү курдук буолар этэ. Ол аһылыкпытын. Элиэби ол иһин били элбэхтиинэн хакастыыр этибит. Уонна ол ыараабытын кэнниттэн чэ били харыстаан кып-кыралыынан иин сиирбит да иһин буолуо, ол били хадьары тохтоон хаалбыт курдук буолбут үһү. Туга били действиетэ просто ол сиһим ыарыыта иһин сүппүтэ уонна сэниэлээх иһин сылдьарыҥ иһин үчүгэй акциялар эмиэ ыраастыыр этэ. Онтон чэ онно сылдьаммыт бу Туйаараны туохха көрөбүн академияҕа ол чүөсэм эппитин кэнтэ академияҕа сылдьан бараммын наһаа ынырыктык биһирээбитим сөп ынырыктык наһаа сөбүлээбитим. Андрей Артурович буоллаҕына Туох диэхпиний, уоһиттэ саастаах бастакы мөлүйүөнүн оҥорбут киһибит. Уонна былаана туох бэйэтэ наһаа киэҥ билиилээх, олох ыстратег, туох киһини туохха барытыгар үөрэтэр киһи. Ону биһирээммин дьэ уонна дьоннор результаттарын кэпсииллэр этэ. Ол хаҕана өссө тахсыбаттар быһыылаах этэ. Просто били чаттарга киирэммин истэр этим. Дьоннор результаттарын иҥин. Онно тренинг буолбутугар 2019 сылга тренинг буолбутугар онно бараммын дьэ илэ харахпынан көрбүтүм туох дьоннор ытыы-ытыы таххан махтаналларын бу маннык улахан диагнозтартан босхолоннубут диэн онкологиялаахтар ол бу улахан травманы систэригэр игин ылбыт дьоннор инбэлиит оҕолоохтор игин бары киирин туохтуулларын истэммин оо дьэ бу маннык үчүгэй продукцияны дьоҥҥо тарҕатыахха баар эбит бу Сахабыт сирин дьонугар төһөлөөх элбэх киһи эрэйдэнэ сылдьарый? Дьэ мин курдук даҕаны маннык били кулгаахтарына истибэттэрин кырдьан истэхтэрин аайы кыайан били хаҥаны истибэт даҕаны буоланнар, харахтарынан да көрбөт буоланнар игин эрэйдэнэр дьоннору туохтааммын дьоҥҥо кэпсиэхпин баҕарар буоламмын соцсетьтэргэ игин тахсар буолан барбытым только буолан били Туох диэхпиний, дьоннор итэҕэйбэттэр буоллаадьыбыт да. Ону иин араастарга кэлэрин иһин тохтоон хаалбытым. Онтон оннук били пандемия бириэмэтигэр сылдьаммын Туйаараны көрөр этим сөп. Ол гынан баран чэ били личныйгар таххаммын личкатыгар таххаммын суруйар иһин өй миэхэ киирбэтэх сөп. Билсибэтэҕим. Онно сырыттахпына бу Татьяна Никифорова ол Элис Бойсим иһин били атыылыырын истэммин онно кинигэ тахсыбыттара чэ туохтаабыттара. Бу Андрей Артурович Шаура саҥа тугу арыйан эрэр, онно клеточное питаниены арыйан тарҕатан эрэр, онно ылсыһыаххын баҕарбаккын дуо диэбитигэр үөрүүнэн сөбүлэһэммин ол онно киирбитим уонна киниттэн ыламмын сиэн киирэн барбытым. Онтукайым булланы олох үчүгэйдик ыраастыллар эбит өссө ити клеточное питаниелар. Туохха олох маннык ис иһиттэн туох олох организм глубинатыттан ыраастыыллар эбит. Уонна бу туохха кэлэн бараммын мин хаамай улахан результатым диэн талахпын бырахпытым сөп. Аан бастаан ол клеточное иннинэ бэйэм эмиэ били бырахпытым. Ол гынан бараммын балланы туохха диэхпиний стресстэн били кэргэним инфарктаан чут үлэалаһыспытыгар онно стресстэнэммин тардээспитим уонна кыайан бырахпакка сылдьыбытым сөп. Туох онтон ити клеточнай сиэн бараммын хайдах бырахпыппын да били өйдөөбөппүн сөп. Биирдэ өйдөөбүтүм тарахтаабат эбиппин. Оннук үчүгэйдик дьайаллар сөп. Дьайар ити клеточнай киһи организмыгар. Куһаҕан дьаллыктартан вообще тэйитэр эбит Уонна били академияны кытары бииргэ буоллаххына туох олоҕуҥ тупсар туох диэхпиний бу эм курдук буолбакка аһылык курдук ылыныҥ дииллэр, ол гынан баран академияҕа буолана өйгүн-санааҕын барытын уларытар Андрей Артурович. Тоҕо диэтэххинэ киһи туох диэхпиний киһи олоҕу ылыныытын уларыттаҕына тулалыыр эйгэҥ барыта уларыйар эбит. Аан бастаан били бэйэҥ уларыйыахтааххын оччоҕуна буоллаҕына киһи тулалыыр эйгэтэ бүтүннүү уларыйар эбит. Дьиэ кэргэн сыһыаныгар даҕаны, оҕолоргор сыһыаныҥ даҕаны барыта уларыйар сөп. Онтон мин ол доруобуйабар результаттарбыттан билигин буолан ол атаҕым тыҥыраҕа хараарбыта вообще туох сүтэн туох сиһим буолланы били туох былырыын туохха күһүн туохха Якутскайга бара сылдьаммын көрдөрүүпэр биир өттүгэр 2 миллиметрдаах 2 сантиметрдаах киста баар диэбиттэрэ уонна буоллаҕына биир өттүгэр гемангиомия баар диэбиттэрэ ону буоллаҕына мин туох диибинэ мин недообследованная буоллаҕым дии вообще ол урут Оннук ыалдьа сылдьаммын, оннук айылаах ыалдьа сылдьаммын били туохха эҥин түспэтэҕим, обследуйса гымматаҕым туохха онкологияҕа да буоллун, туохха даҕаны. Хотя буоллаҕына 2011 сыллаахха өссө сөп. Миигин били женскайга көрдөрбүппэр туохтаабыттара подозрение на онкологию диэн онкология бараммын учуокка турбутум, только онно подтверждается буолбатаҕа сөп. Ол биирдэ анализ көрдөрбүт буоллаҕына эмиэ иһин биир туох эрэ процесс бараһырыктаҕа диэбит да, ол оннук улахан ыарыыттан профилактикаланаммын босхоломмуппун диэн мин наһаа үөрэбин. Бу клеточнайбар махталым муҥура суох эбит. Уонна наһаа туһалаах туохтар аһалыктар. Холобур, биһиги тыаҕа олорооччуларга үчүгэйдик быраастарга көрдөрүммэппит дии. Ыалдьа-ыалдьа сылдьабыт, дьэ муҥ сатаатар оо обезболивающайынан иин эрэ. Уонна балыыһаҕа да көрдөрбүттөхпүтүнэ били симптоммутун ылан бырахтылар даҕаны онон астынан дуоһуйан уурайан хаалабыт диэбит да. Онтон бу клеточнайы тугу сиэтэхпитинэ аан бастаан туохха Ыстаан сиэҥ дииллэр дибит да онно бу маннык сылаас ууну кытары иһэҕит тохтоотохпутуна айахпытынан дайан буоллана мэйиибитигэр аан бастаан мэйиибит клеткаларын аһатар, оччоҕуна мэйиибит клеткалара сөптөөхтүк үлэлээннэр организмҥын туохтаах туох баарын барытын сөптөөхтүк дьаһайаннар үлэлэтэллэр, сөпкө үлэлэтэллэр диэн үөрэтэллэр. Сөп академияҕа ону буоллана кырдьык оннук быһыылаах. Тоҕо диэтэххинэ, бу аһылыктарыһан аһаатаххына, кырдьык туох диэхпиний, ыарыыларгын кытары, өйүҥ-санааҥ кытары барыта ырааһырар быһыылаах эбит. Тоҕо диэтэххинэ, мин холобур урут эдэр сылдьаммын туох диэхпиний, Ити били наһаа сылайарбыттан иин да буолуо куруук ньиэрбинэй иим баҕайы этим сөп. Кэргэммин кыратык улаханнык аҥарда даҕаны дьэ кыыһыраммын нэдиэлэни быһыы да ыйы да быһа кэпсэппэккэ да сылдьыахпын сөптөөх киһи этим сөп. Оннук муҥкук туох диэхпиний бэйэм бэйэбэр бүкпүт киһи этим. Билигин буоллаҕына олох чыҥха атыммын сөп. Дьону кытары сэргэни кытары да кэпсэтэрбэр дьиэм иһигэр да оҕолорбор сыһыаммар даҕаны барыта тосту уларыйдым сөп. Онно тугу этиэх буолбуппунуй? Чэ, үчүгэй Елизавета, били травмаҕар инче баар результаттаах этин дии. Аа, аха, ол кедровитинтан Ити продукталарбын манна аҕалбатахпын. Кедровитинтэн наһаа үчүгэй результаттаахпын сөп. Онно буоллаҕына били куоракка көрсүһүүгэ бара сылдьаммын массыына ааныгар буоллаҕына тарбахпын кыбыппытым сөп. Онно буоллаҕына бу ылгын чөҥүөбүн. Ону кыбыппыппар буоллаҕына сразу манна көрдөрөн туран түүн тиийбиппит сөп биир хаҕаны быһыылааҕына. Илиибин кыбытаастым, онно буоллаҕына наһаа манна иһэн таҕыста сөп. Хаан хаан турда, онон наһаардык уонна маннык бааһырбыт этэ. Наһаардык ыарыйда, маннык аллара кыайан туттарбат игин буолан хаалла, ону Чэ маннык тарбахпын маны тутан баран киирдээм дии. Балтым чэй бэлэмнээбит этэ, били душтаныах иҥин буолбутум маннык тарбаҕым бар шоу таһыйан нэһилиэк били сиспин уоспун суунааттаан утуйарга бардаам. Ол ытаммын дьэ били кедровитиммин ханаан кэллим һэ. Ол кедровитин дьэ маннык капсула иһигэр была арыылаах һэ. Ону ыламмын сиэтим, ээ манна Бааска эҥин үчүгэй диэбиттэрэ диэммин ыламмын ватнай тампоҥҥа ол арыытын тохтоон баран маннык бүспүппэр ынырыкпаардык ыалдьыһыппыт маннык бүтүннүү маныаха дылы дьэ ыарыыта били хайыы сылдьыбыт тарбаҕым ыарыыта сразу сүтэн хаалла уонна буоллаҕына аны ээ кырдьык көмөлөһөр эбит диэн бараммын өссө биир капсуланы ыламмын арыытын дьэ буол ватнай тампонга биһэн бараммын маннык тохтоотум эрийэн бараммын ол ыарыытын тохтоон сылайбыт киһи утуйааллам да тахсан турбутум буоллаҕына ол баатан ватный тампону бүтүннүү хаан булбут эбит, ону сыстаалбыт, аны тарбахпын маны тутан көрбүт, ай олох да ыалдьыбат һэ, уу диэтим, онтон дьэ маннык силбинэн илитэ-илитэммин араараммын тохтообутум. Тарбаҕым олох да тарбах тарбаҕынан буолан хаалбыт, манан аҕыйах били маннык хаан турбут туохтара кыра-кыра маннык точкалар бааллар. Онно тыгырахтар манан кыратык точка баар. Онно бүттэ. Олох хаһан да тохтооботох курдук. Үтүөрэ аалбыт. Наһаа үчүгэйдибит. Олох скорай помощь продукталар һэ. Онто ити Омега плюс диэн баар һэ. Ол Омега плюска буллаан эмиэ наһаа үчүгэй результаттар бааллар. Холобур булан мин наһаа ынырыктык элбэхтик били система эҥин ылбыт буоламмын туох тымырдарбар эҥин маннык били төркөйдөр бааллар этэ Һымнаах сирдэр эмиэ манна били укуол туохтара шишкалара бааллар этэ. Олор постепенно үтэллэр эбит һэ. Уонна били кырдьаҕас дьоннорго маннык харахпытыгар туохтуурбут да маҥхайан били катаракта туга диэбит да маҥхайан хаалар диэбит да ол Ол оннугум сүппүтэ, билигин вообще хараҕым булан хап-хара, эдэр эрдэҕинээҕим курдук. Кый-кыра маннык биллэр-биллибэт туга суола хаалбыт курдук сөп, ол да үтэрэ буолуо. Уонна кэргэним эмиэ катарактатын эпэрээссийэлэппитэ, ол онно булан эмиэ били маннык кыһыйбыттарын кытыытыгар маҥхайа сылдьар этэ эмиэ хараҕа, билигин буолан туката эмиэ суох буолбут. Кини буоллаҕына били туохтан инфарктаан баран Нэһилиэ тыыннаах хаалбытын кэнниттэн били дьээдьэлэр вообще скептиктэр бытта вообще итэҕэйбэт этэ. Көрдөһөммүн баһаалыста мин туспа сиэ диэммин ол илииттэн кыратык сиэн саҕалаабыта. Оннук аҥаардаһан сиир этибит. Онтон сэниэлэммитин иһин билэн быһыылаах оннук сииһирдэн билигин ити тугу Сибирскайтан эмиэ кардиовитин сиир давлениета кинини буллаана туох иһин биир үрдүк Соҕус буолан баран наһаа уруккутун курдук буолбатах уонна сэниэлээх сылдьар үһү. Аҕылыыра эҥин арыый аҕай буолан иһэн. Кырдьыбытыыны элбэхтик сиэдиирбин буоллаҕына дьэ туохтаабат диэхпиний эми эмин сүрэҕин эмин кытары сиир буолан иһин биир күҥҥэ үстэ сиир. Ону сөбүлээн сиир. Кини буолан били туох оҕо эрдэҕиттэн туохтаах быһыылаах диэхпиний Порог сердца баар быһыылаах эбит. Ону үчүгэйдик эмтэммэккэ сылдьар уонна өссө тугуттан быара куһаҕан дииллэр. Ол онно эмиэ туох ити омега сиибит, ниунулин сиибит, уонна кардиовитин, уонна день ночь, уонна шоколадки. Шоколадканы буолан минньигэс диэн наһаа туохтаабат буолан баран син сиир, аҥаардаһан сиибит. Уонна кийииттэн наһаа үчүгэй результат баар кийиитин булланна иллэрээ сылда иллэрээ сыл быһыылаах. Дьэ биир сыл анараа өттүгэр эбитэ дуу. Сүүрбэккэ сыл сайыныгар күһүнүгэр этэ дуу. Туга диэхпиний сирэйэ аҥаар өттө маннык уоһа хамсаабат буолан хаалбыт үһү. Невроз дииллэр да. Невроз били лицевой нервы. Онтуката били түргэн баайдык вообще аҥаарыттан хамсаабат ханньары тардар курдук буолан барбыта. Ол онно, конечно, сразу балыыһаламмыппыт уонна балыыһаҕа киирэн эмтэммитэ уонна параллельно олох кедровитинна сиэ уонна туох радиопротектор баар этэ ол саҕана. Онно били антисептикпыт баар этэ. Ол ону Барытын испитэ уонна кедровитинынан өссө били массажка анаабыттар үһү. Онно ол били массаж арыытын кытары кедровитинынан билбэһит диэн. Уонча хонон баран тахсан баран, ол массажка сылдьыбыта эмиэ өссө уонча хонук быһыылаах. Онтон постепенно сирэйэ вообще восстановись буолан хаалбыт этэ. Онно лечащай бырааһа булланна наһаа ынырыктык сөхпүт үһү. Мин эйигин өссө куоракка ыытара туохтаах этим диэбитэ диэбит этэ. Ону түргэн баайдык аһарбыккын диэн. Олох ол иһин буллана сүбэлиэм этэ бу клеточнай аһылыктарбыт биһиэхэ буллана ордук чуолаан тыа дьонугар бу медицина били тугун обследованиетын иһин кыайан барбат дьоннор олох профилактикаланан эдэр эрдэхтэриттэн даже сиэхтэрин наада. Мин билигин сиэним сиир кедровикин вкусный, вкусный витаминка диэн ааттыыр кыыһым сиир туох уоллаах кийиитим сииллэр. Кыра уол сыһыарыһа тыымда пока сиэбэт. Уонна паапабыт семьяннын сиибит. Ол иһин олох Туйаараҕа, Татьяна Кирилловнаҕа махталым муҥура суох. Бу бачча үчүгэй аһылыктары олох тугу да аахсыбакка туран туохха бу Сахабыт сирин дьонугар аҕалбыттарыгар олох сиртэн халлааҥҥа дылы махтанабын. Уонна өссө Билигин ити өссө наһаа элбэх ыарыы баар буолла диэбит. Эдэр дьоннор сылдьан эрэ эмискэ ууллан түһэн баран өлөн хаалаллар диэбит да. Ити вообще Сахабыт сиригэр түргэнник элбэхтик кэпсээммит элбэх киһиэхэ туһалыырын курдук тарҕатыахха наада диибин мин. Итинэн кылгас кэпсээним бүтэр. Уонна академияны олох истиэххэ наада ити. Киһи өйүн-санаатын вообще тосту уларытар сөп. Элбэҕи кэпсиэм этэ да, ону буусуран тылым суох эбит. Дьэ манна айдаан-куйдаан быһыыттан саҥарабын, ону бэһэй-таһай баар буолуо Кулууп, аха. Елизаветаҕа махтанабын. Бу хас сыл сылы быһа дии? Хас сылы быһа үчүгэй баайдык академияны кытта алтыһан, бу бэйэтин олоҕун тупсаран, билигин буллаҕына дьоҥҥо көмөлөһөр туохха киирдэ, холку турунна, дьоҥҥо көмөлөһөн, номнуо результаттар бааллар дии партнердарыгар. Партнердарга результаттар бааллар. Ким Маргарита Николаева диэн ити Ньурбаттан 74 саастаах партнердаахпын. Онтукам наһаа үчүгэй. Олох сэниэлэнним диир, сүүрэ сылдьар буоллум. Дьоннор туохтаатылар диир, замечайдаатылар диир, тупсубуккун олох били улахан грипп, грипптэр билигин наһаа элбэхтэр дии. Грипп кэнниттэн Сэниэтэ суох бөҕө буолбутум олох нукаай курдук этим игин диир. Онтон билигин ити клеточный день-ночь ылан саҕалаабыта сөп кини. День-ночь уонна батончики. Уонна тугу антитихчиги эмиэ били куоракка бара сылдьан туохтаабытыгар эмиэ күүскэ сиэн түргэнник аһардыбыт этэ сөп. Онон восемнадцать үчүгэй продукталар. Уонна партнердарбар туох результат баар этэй? Сэниэлэннибит дииллэр, ол туохтан грипптэн туохтан түргэнник быыһанныбыт дииллэр. Уонна туохпар кыра билэ туохпар сиэннэр буоллаҕына туох Аллергиялаах этэ сөп кини. Улахан горуохтан аллергия горуоҕу наһаа улахан аллергиялаах этэ уонна сымыыттан игин. Билигин сымыыты сиир диирди. Уонна аллергия наһаа элбэх көрүҥэ баар дибэт да билигин наһаа тарҕаммыт вообще кыратык даҕаны маннык духи ыстарымы киһи аттытыгар чугаһаатаххына игин ыстанама чугаһаатаххына ытырдан туохтаан киирэн барар дьоннор бааллар дибэт да сөтөллөн тыыннара хаайтар. Ол оннук киһи наһаа көмөлөөх быһыылаах. Академияҕа дьоннор наһаа результат кэпсииллэр дии, но итиннэ вообще бэйэҕит туоххутунан эмиэ хайыаххытын наада. Ээ уонна билигин диализтаах племяннигым диэн ночь илдьэн биэрбитим, били туохха хамнаспар ылбыт босхо туохпун киниэхэ биэрбитим сөп, онтон эмиэ результат кэтэһэбин дии. Хайдах буолар? Саҥа дьоҥҥо тугу сүбэлиэн этэй бу истэн биһигини бу Осин Академия успех вместе интэриэһиргээн эрэр бу туох дойдунуй бу тугу тугу кэпсииллэр саҥа интэриэһиргээн эрэр саҥа дьоннорго тугу сүбэлиэн этэй? Академияҕа күн аайы ити 11 чааһы 15 мүнүүтэ ааһыыта Олох били подготовленный профессионал спикердар тахханнар бу продукция туһунан олох үчүгэйдик кэпсииллэр биһиги сатаан кэпсээбэппит дии. Составын, тугун барытын үс туохха улахан Россия клиникатыгар испытание ааспыттар диэн уонна били туох диэн диэхпиний барыта дьоннор эмиэ тахханнар биһиги курдук боростой дьоннор тахсаннар результаттарын үллэстэллэр сөп ону истиэххэ наада уонна булана хас өрөбүл аайы Андрей Артурович булана розыгрыш ыытар сөп оннук кырдьыктааны мин эмиэ биирдэ 100 доллары сүүйбүтүм ээ онно наһаа үөрбүтүм махтанабын олох ол 100 доллар эмиэ продукталлаам диэбит да уонна бу туга диэхпиний бизнес-плана наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Олох туох дохуокка баҕалаах олох үчүгэйдик үлэлиир киһи олох түргэнник дохуокка тахсыан сөп диэн. Мин буланы номнуо туохха эмиэ босхо хастаны продуктаны атыыластым. Ол босхо диэн буолуо дии били. Академия миэхэ рекламалыырбар хамнас төлүүр. Ити соцсетьтэргэ ыытар баар даҕаны дьоннор киирэннэр били заказтыыллар, интириэһиргииллэр. Сыаната, конечно, ыарахан буолан баран мин чэпчэки диибин. Тоҕо диэтэхпинэ, ол холобур мин куһаҕанын талан эттэхпинэ бу ол эмтэммэккэ сылдьыбытым ити онкология буолан бараммын ол ханна эрэ Южнай Кореяҕа да ханна да бараммын эмтэнэр олох бу дьиэбин-уоппун да атыылаан туран толуйуммат сууммам буоллаҕа дии да ону боруостаннаҕым буолуо дии саныыбын билигин сөп ити ол кистаам бүөрбэр кистаам гемангиомам туох били сибилигин ол кыччааннар оччо хаалбыттара буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ олох наһаа ынырыктык ыалдьар этим сөп. Сибилигин даҕаны ыраастаныы бара сылдьар уонна били обострениелыыр эбит ээ. Онтон куттанымыахха наада, наоборот элбэтэн биэриэххэ наада ити туохтары сии сылдьар туохтаргын. Холобур билигин буланным Айыына диэн партнерум туоҕу омеганы сии сылдьабын уонна наһаа ынырыктык салахай кэлэр диир үһү. Миэхэ эмиэ оннук этэ. Мин буолан өссө кыраадыстаабытым хаста даҕаны үһү. Сылдьан эрэ тымныйбыт киһи курдук туохтуубун кыраадыстанабын уонна буолан сыыҥсыраан бөҕө буолабын уонна эмиэ дьэ салахай бөҕө Ити салахай диэн буолан туох эбит остеохондроз наһаа улахан били ааспыкка Светлана Анисимовалыын Бүлүүгэ баанньыккыт бииргэ түһэн тохтооппут онно наһаа туохтаабыккын диэбитэ манан остеохондрозтаабыккын дии диэбитэ миэхэ өссө ити олох улахан этэ сибилиҥээҥҥэ дылы баар только били олох кыччаата үһү Ити остеохондроз диэн буолан били тымныйдыбыт, грипптээтибит, даҕаны буллана антибиотик бөҕөннөн хам баттаан кээһэбит, онтукайбыт организммыттан кыайан тахсыбакка малы сүүрэкэлии сылдьар эбит. Ити мин сиспин операцияланарбар ээ туох очоҕоспун операцияланарбар сиспэр били туох туруораллар дии. Туох этэй? Анестезия уколунан били местный наркозка ол онно Вообще били устууга туруораллар онтукайбын ылалларыгар бастаан үчүгэйдик ол анестезия киллэрбитэ сөп онтон иккиспэр ол ылалларыгар булана ол үчүгэйдик туруорар чүөчэ отпуска баран хаалбыт этэ онно биир эмиэ саха чүөчэтэ кэлэн баран наһаа ынырыктык элбэхтэ анньыбыта сөп иннэтэ кыайан киирбэт этэ туох сиһим били маннык тугугар кытыытынан биэрэллэр сөп. Онно вообще кыайан киирбит этэ. Бу шиттааххын диир сөп. Ол тугуй ол шит диэн диир. Ону туох остеохондроз туга буллааны маннык жидкоһа маннык сүүрэ сылдьан сөп. Ол сиспиттэн ол манна сүнньүбүттэн сүүрэ сылдьан баланы маннык хатан Свит курдук оҥорон кэһэр эбит били хатан онно били бактерия муста сылдьар буолан короче ол иҥнэни киллэрбэт диэбит үһү миэхэ боростуойдук оннук быһаарбыттара туох оннук нэһиилэнньэн чэ биир дьаажа алларата хантына дьээдьэни булан аҕалан атын отделтан быһыылаах дьээдьэ анестезиолог булан аҕалан ол туруоран дьаабыраабыта хата ону ити салахай олох ыраастыыллар эбит, из глубины ыраастыыр эбит. Ол иһин мин ити из глубины ыраастыыр диибин сөп. Вообще манна сылдьан эрэ мин ытырдабын сөп, билигин даҕаны оннукпун. Ытырдабын уонна ытырдым даҕаны наһаа ынырык элбэх туох таххар били. Грипптии сылдьар киһи курдук сыыс-сараан салахай тахсар билигин даҕаны. Олох күүскэ араастыыллар, олох куттаммакка сиэххэ наада. Хотя бы били хроническай ыарыылаах киһи биир-икки упаковканы ылан бараҥҥыт олох ударными дозами сиэҥ диирдибэт. Оччоҕуна буолан били ол туохтаммыт Били кирдээх көстөрүнүүлэр аастырга элбэх баайы тугу средствоны туттаҕын бат ол курдук ол биһиги туохтарбыт киирэннэр ол туохпутун хоҥнороллоро диэн кирбитин хохпутун хоҥнороллоро оннук ударнай доза наада диэн туохтуллар сүбэлииллэр сөп академияҕа даҕаны ити биһиэхэ наһаа элбэх быраастар бааллар ити туох бу системабытыгар быраастар эмиэ ылсан үлэлии сылдьаллар. Хомойуох иһин биһиги туохтарбытыгар Сахабыт сиригэр мин баар быраастары билбэппин. Арай ити Маргарита Ивановнам кыыһа ылсан эрэр диэбиттэрэ. Кини оттон үчүгэйдик үөрэттэҕинэ хайаатаҕына тахсар ини. Чэ ити курдук кылгастык. Дохуокка тахсыахха сөп манна күүскэ үлэлиир киһи. Наһаа Елизавета бу дэриэбинэҕэ Намҥа олорон эрэ дии. Духуопка тахсаар, көннөрүнэ хаамар главное дьонугар көмөлөһөр. Уонна билигин бэйэтэ WhatsApp группаланан, онно наһаа үчүгэйдик информациялары ыытар, олор дьоннорго наһаа кыһаллар. Ичи суруйарын бичийэн материал булан ыытара, нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны. Онон олох хайаатар даҕаны били бу биһиги систиэмэбитигэр оттон ситиһиилэниэҕэ, уже ситиһиилэнэн, билигин өссө марафон буола турар диэххэ, онно капитан диэн үрдүк дуоһунастаах наһаа эппиэтинэстээх олох Сэбиэскэй Союзтар, Сэбиэскэй Союзтар диэн Үчүгэй баатык инник үлэлээн-хамсаан киһи олоҕо кэрэтийэн хаалар курдук хайдах эрэ дии дьоҥҥо наадалаах буолаҕын, туһалаах буолаҕын, дьон махталын ылар өссө үчүгэй. Онон Күнү Елизавета быһа мырда бокуойа сылдьаҕын. Күнү быһа бокуойа сылдьаҕын наһаа үчүгэй олох. 24 чаас туохха тиийбэт, эйиэхэ тиийбэт буолар. Олох наһаа үчүгэй. Онно Элбэх Елизавета доҕоттордоноҕун. Ыра санаалаах, сиэним халайбатыгар маннык эдэр көрүҥнээх тиийбит киһи диэн ыра санаалаах, онон сиэнин сыбаайбатыгар хайаатар даҕаны оннук тиийиэҕин дьахха да хос сиэнин тиийэн буолар. Дьэ, махтал Елизавета. Махтал барыгытыгар. Билигин ити биһиэхэ марафон буола турар, общекомандный марафон буола турар. Олох уопсайынан движение бөҕөтө буола турар. Успейдаабат да дьаабы диэбит курдук. Общекомандный марафон, ону үөрэхпит барыта биһиэнэ буолбосхо. Холобура, маннык үөрэҕи биһи боростуой дьон холобура, интернеккэ буолунай үөрэх, араана курстар бааллар, коучтар үөрэтэллэр, итиилээх олоххо үөрэтэллэр. Ону барытын оттон хаччыга үөрэнэбит дии. Хаччыга үөрэнэбит, оттон үөрэнэр этибит. Онно буоллаҕына, билигин биһиэхэ буоллаҕына, буор босхо бокалара алта сылы быһа да буор босхо манна үөрэнэ систиэмэҕэ. Ону биһиэхэ наһаа үчүгэй маннык шанс кэлбит. Бу ханна баҕарар олорон интернет эрэ баар буоллар, бу быыкайкаан ытыспытыгар илдьэ сылдьар төлөпүөммүтүнэн доруобуйабытын да көннөрүнүөхпүтүн сөп, тупсуохпутун олохпутун даҕаны көннөрүөхпүтүн сөп. Киһи барыта билигин үксүгэр үгүс бырыһыана туох да кистэлэ суох кредиккэ олорор, иэскэ олорор, ипотека кредитигэр хабалатыгар ылан күлүүһэ суох хаайыыга олороҕут да туох да ымыйата суох. Онно биһиэхэ наһаа үчүгэй күүскэмэ буолар систиэмэ академическай вместе диэн дьоҥҥутун кытта билсин, бу, бу информацияны ким эһиэхэ биэрдэ, киниттэн ыйыталаһын, Билбэт буоллаҕына, кини эмиэ киниттэн информация ылбытын маннык сыапачка курдук үөһэттэн үөһээ манна тахсан ыйыталаһан иһин, билэн иһин, көрөн иһин күн аайы үөрэхтэр буолаллар, марафоннар буолаллар. Уһук-уотаҕа биһиэхэ улахан презентация буола турар куоракка 11 чаастан гостиница Лена алтыс этээскэ Оннуттан биһиги ыытыахпыт, улахан лидердэр баар буолуохтара, бэйэбитин историябытын эмиэ үллэстиэхпит бар дьоммутун кытта. Онно эмиэ дьоммутун аҕалыахпытын сөп. Онтон эмиэ бу маннык прямой эфир буолуоҕа, туох даҕаны мэһэй көстүбэтэҕинэ, туох элбэх, инструмент элбэх, билэ-көрө сатыыр киһиэхэ, баҕалаах киһиэхэ олох кутулла турар информация буолунай. Группалар бааллар, улахан аан дойду таһымнаах группалар бааллар. Бу бэйэбит республикабыт таһыгар үлэлиир группалар бааллар. Бу маннык четверг аайы көрсөбүт. Дьоммутун манна киллэрин, иһиттиннэр, көрдүннэр, итэҕэйдиннэр диэн алгыыбын. Өссө төгүл Елизаветабытыгар махтанабын уонна бары муус доруобай, чөл, чэгиэн туруктаах уонна уйгулаах, быйаҥнаах, толору дьоллоох олохтонуоҕун диэн бу биэриибин түмүктүүбүн. Арыычча техническэй проблемалардаах им буолан ыллыбыт ничего буолааччы. Бу запиһы көрбөтөхтөргө бу запиһы ыытаҥҥыт көрдөрөөрүн уонна аныгыскы четвергэ эмиэ ыалдьыт ыалдьыттаах түһүлгэҕэ барыгытын күүтэбит.